défaillance et scrupule, mon besoin de songe et de fable, la soif malheureuse que j'ai, de quelque autre vie ineffable, me laisse tout découragé. Quand d'un beau vouloir je m'avise, je me répète en vain, je veux. À quoi bon? Répond la devise qui rend stérile tous les vœux. À quoi bon nos miettes d'automne si la plèbe veut s'assouvir, ou nos rêves d'état sans trône s'il plaît au peuple de servir? À quoi bon reprendre la guerre s'il faut toujours qu'elle ait pour but le gain menteur, cher au vulgaire, d'une auréole et d'un tribut? À quoi bon la lente science si l'homme ne peut entrevoir, après tant d'âpre patience, que les bornes de son savoir? À quoi bon l'amour si l'on aime pour propager un cœur souffrant, le cœur humain toujours le même, sous le costume différent? À quoi bon si la terre est ronde, notre infinie avidité? On est si vite au bout d'un monde, quand il n'est pas illimité. Or ma soif est seule de l'homme, je n'ai pas de désir moyen. Il me faut l'élite et la somme, il me faut le souverain bien. Ainsi mon orgueil dissimule les défaillances de ma foi, mais je sens bientôt un scrupule qui s'élève et murmure en moi. Mon fier désespoir ne peut être qu'une excuse à ne point agir, et, comme au fond je me sens traître, un prétexte à n'en point rougir. Un dédain paresseux qui ruse avec la rigueur du devoir et de l'idéal même abuse, pour me dispenser de vouloir. Parce que la terre est bornée, n'y faut-il voir qu'une prison, et faillir à la destinée qu'embrasse et clôt son horizon. Parce que l'amour perpétue la vie ses âpres combats, vaudrait-il mieux qu'Adam se tue et qu'Athènes n'existe pas? Parce que la science est brève et le mystère est limité, faut-il lui préférer le rêve ou la complète cécité? Parce que la guerre nous lasse, faut-il, par mépris des plus forts, tendant la gorge aux coups de grâce, leur fumer nos champs de nos corps? Parce que la force nombreuse appelle droit son bon plaisir, songe creux le savoir qui creuse, et l'art qui plane, vain loisir. Faut-il laisser cette sauvage brûler les œuvres des neuf sœurs pour venger l'antique esclavage, nourricier des premiers penseurs? Ah, faut-il que de la justice et de l'amour désespérant, le cœur déçu se rapetisse dans un exil indifférent? Non, toute la phalange auguste des créateurs doit pour ses dieux, qui sont le vrai, le beau, le juste, combattre en dessillant les yeux. Et du temple où chaque âge apporte le fruit sacré de ses efforts, ouvrir à deux battants la porte et défendre à mort les trésors.